Анна Афанасьева бастакы степеннээх инбэлиит. Кини Үөһээ Бүлүү Өргүөт бөһүөлэгиттэн балтараа сыллааҕыта доруобуйата айгыраан көһөн кэлбит. Билигин искусственнай бүөр аппараатын көмөтүнэн сылдьар. Күҥҥэ процедураҕа үс-үс аҥаар чаас сытар. Диализ кэнниттэн оһуоба мөлтөөн хаалабыт киһи барда. Инньэ гынан ол диализ кэнниттэн холобура биһигини үчүгэй баатык түргэн соҕустук дьиэбитигэр аҕалар транспортаата. Доруобуйабыт олох мөлтөх, дьоммут укта сылдьабыт. Анна Афанасьеваҕа бүөр ыһыахтары таһыы кыһалҕата сурах хотура иһиллибэт. Наадыйааччыга барытыгар аналлаах транспорт тиийбэт буолан үгүс инбэлиит таксинан бэйэ дьоно таһаарынан эрэ сылдьар. Аналлаах массыына тиийбэтэ нэһилиэнньэҕэ социальнай хааччыйыыны оҥорор киин транспорт отдела эмиэ бигэргэтэр. Гаражка алта транспорт баарыттан диализниктарга диэн түөрт массыына сүүрэр. Онтон биирэ алдьанан турар. Конечно, на три смены хотят, массыына тиийбэт буоллаҕа дии. А так оттон билигин былааҥҥа бу медтранстарга, Минздравка биэриэхтэрин баҕараллар быһалаах, ол боппуруоһу баһаралла сылдьар. Конечно, кинилэргэ ол ордук буолуо этэ. Биһиэх массыыналарбытыгар сопровождающай медицинскэй үөрэхтээх киһи иҥин диэн суох буоллаҕа дии. Социальнай таксига биир-икки күн инниттэн суруттаран өҥөнөн туһанаҕын. Киин куоракка 15 тыһыынча инбэлиит баарыттан чэпчэтиилээх транспорынан 55 инбэлиит эрэ туһанар. Онтон республикаҕа алта сыл иһигэр искусственнай бүөр аппаратыгар наадыйааччы ахсаана икки төгүл улаатта. Бүөр ыһыахтар хас да сыл кыаттарбатах кыһалҕаларын быһаартараары ахсынньы тымныытыгар таһдьа тахсан аймаммыт аймалҕаннара күн бүгүҥҥэ диэри түмүгэ суох. Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтэ комментарийтан аккаастанна. Онтон боппуруос быһаарылларын хоруйу үс сүүсчэкэ ыарыһах күүтэр. Алена Исабелла, Ларион Федоров, Дьокуускай, Вести.